Tengo cara, tío. Mira, le parece que está... Tío, se viene de salvar y todo. Pero apurado. ¿Qué te pasa, mierda? Ale, toma con mi móvil. Sí que sí, hija. Se ha sentado. Buah, no te das un clines. Muchos. Dame uno. Sírvete. Encima son hidratantes, lo que no te hacen daño a la Pinocho. Que hay algunos que fuesen. Es verdad. Mira, te hago, que te hago también el conspira. Ahí te otro. Estamos observando cómo se quita los mocos. Estaba con los Felipe. Va al baño los gilipollas. Que no hay nada, que te vas a joder la nariz. La rapia, la chocha. Está de cabo. ¿Te abras a la biblioteca? Esto no valió porque no se tiene nada. Si me dicen algo, le digo, ¿qué pasa? Me dicen nada, vamos. Si me toca mirando. No, Déjame hablar. No. Vale. Me está grabando. Come. Vale, con el puto paraguas que no me lo reces,